of April, the 30th day of April, 2022. Not too long ago, Salone, could I say observe, celebrate? Anyway, 61 year, the 27th. And the most talked about thing right now na social media, na wetin apin on the 28th na Sierra Leone, usay Justice Adrian Fisher bin deliver the long-awaited verdict for the APC. A lot of pipul gɛt dɛn yon views bɔt dis wan. Alfred Peter Conteh, APC, bin kɛr APC na kɔt. And the final ruling dɔn apin. Bifo dis final ruling bin apin, Dr. Sylvia Blyden insɛf bin go fɔ go ad in yon pan APC yon. Dat a se APC, I mean Alfred Peter Conteh o. Pan di yɔŋman in yon. I se lɛ dɛn go jɔs mek am wan, mek am wan pɔt. Justice Adrian Fisher nɔ bin gri. I se nɔ. So usay dis kes ya dɔn rich naw, lɛ Dr. Sylvia Blyden pul in yon kɔmɔt de nɔmɔ. So, wetin bin kɔmɔt na da ruling de? Hey! Pipul dɛn de tɔk se di jɔj nɔ gɛt rayt fɔ dissolve the executive right now. Sɔm man de tɔk se, o nɔ, na viktri fɔ APC. Sɔm man de se nɔ, na bad precedent na in di jɔj dɔn sɛt so pan dis kayn ɔf a ruling. Se nɔto fɔ tide o, na fɔ we ɔda pɔsin de kam, bikɔs sɔm pipul de se dɛn sabi dɛn wan ya we na du mi, a du yu, na in dɛn kin de pan. Na fɔ we ɔda pɔsin go kam jisnɔ, usay in go drɛg am rich, na de di wahala go de. In kes yu nɔ ɔndastand dis kes, lɛ a ɛp yu na ya smɔl. Bikɔs i dɔn te we di APC de wet fɔ dis conclusion. Dɛn bin dɔn go bayo bayo Alfred, se pul dis kes na kɔt, pul dis kes na kɔt. So dɛn kin prɔmis dɛn fayn o se i de go pul am. Dɔn yu kin yɛri ɔdio kɔmɔt se, a, di kes wi de go pul am. Dɔn i kɔt am ria bak, i nɔ pul am egen. Bɔt finally, Justice Adrian Fisher on the 28th of April 2022, na kɔt nɔmba 1, we na di men lɔ kɔt bildin na Fritɔŋ, i gi in ruling. Ɛn yanda, yu bin gɛt Ady Macauley Esquire, di fɔs anti-corruption bɔs. Na in bin de riprizɛnt APC pati. Africanus Sesay Esquire, the Secretary General of the party, Ambassador Osman Foday Yansaneh, ɛn I.I. Mansaray Esquire, na in bin de riprizɛnt Dr. Ernest Bai Koroma, bikɔs na dɛn ɔl i kɛr go. Afta dɛn dɔn mek dis kes, dɔn mek dis kes, Justice Adrian Fisher se in de dissolve the current APC National Executive. I de dissolve the current, right now, the APC National Executive. Ɛn we i se i de dissolve am, i nɔ lɛf am de o, including the National Secretary General, we na Ambassador Osman Foday Yansaneh. Ɛn Ambassador Osman Foday Yansaneh, i tɛl am se, 14 dez i fɔ kɔmɔt na da ɔfis de. I gi am 14 dez. Ɛn i tɛl am se we i de kɔmɔt, lɛ i nɔ jɔs gɛda gɛda tin dɛn i kɔmɔt so. Nɔ. I se we i de kɔmɔt, i fɔ gɛt handing over note. Aw i de lɛf di ples, wetin i de lɛf, wetin i bin dɔn du, wetin i nɔ bin du, handing over note. I fɔ provayd am to di interim committee. I put perpetual injunction against the current national executive. Se ɛva nɛva dɛn nɔ go kam se dɛn de kam bi ɛgzɛkyutiv mɛmba we dɛn de tray fɔ kriet da interim national executive. Not at all. Dɛn no longer eligible fɔ kɔntɛst fɔ ɛni executive position na di pati. Yu yɛri? Fɔs, i dizɔlv dɛn. Dɛn, di wan dɛn we de de naw, a perpetual injunction. Ɛva nɛva na di pati, dɛn nɔ fɔ ol executive position egen. Na ya wi si usay kɔt dɔn tek os na pɔsin an. We administreshɔn chenj in the ruling government, dɛn tek di os, dɛn gi di pɔsin bak. So dis wan, fɔ naw, wi fil se i go ol wata. Bɔt we administreshɔn chenj, wɛnɛva i chenj, yu go se, a bin tɔk am bak. Yɛ? Lɛ wi de go nɔmɔ. Dis wan we dɛn se, dɛn wan dɛn we de de naw, they are banned from holding executive position insay APC. Ɔrayt. We di jɔj de gi in rulin, i se di National Advisory Council and all executive members of the APC, dɛn ɔl, dɛn de illegally na di ɔfis we dɛn ol. Di APC NAC. Yu no, a biliv se yu dɔn de yɛri NAC, NAC. Ɔl di pati dɛn gɛt dɛn NAC. A nɔ no if dɛn nyu wan dɛn gɛt NAC nɔmɔ. Bɔt SLPP gɛt NAC ɛn APC gɛt NAC. I se NAC and the executive, dɛn ɔl na illegal pozishɔn dɛn ol. I se because they were not elected democratically insay di pati, nɔto di pati bin sidɔm, dɛn ilɛkt dɛn pipul dɛn de. I se we in chɛk insay di 1995 APC constitution and also inside the 1991 Constitution of Sierra Leone, i de de se na ilɛkt dɛn fɔ ilɛkt dɛn. Bɔt dɛn, dɛn bin jɔs sidɔm nɔmɔ, dɛn pik pik dɛnsɛf. Se na wi dis. Na wetin di jɔstis de tɔk o, di jɔj, Adrian Fisher. Na a de tɛl yu so wetin i tɔk da de we i de gi in rulin. Na i tɔn, na i se NAC fɔs, NAC, the National Advisory Committee in particular. I se, apart from the chairman and the deputy chairman, i se majority of the members dɛn, dɛn nɔ ilɛkt dɛn insay NAC na APC. Majority of the members dɛn, i se nɔto ilɛkt dɛn ilɛkt dɛn. Dɛn jɔs pik pik dɛnsɛf nɔmɔ, padi to padi. So i se afta i dɔn tɔk dɛn wan ya, na i se, wɛl, going forward, naw i dɔn tɛl una se una illegal na di ɔfis. Naw i se, wɛl, going forward, i de order an interim transition governing committee. Ambassador Osman Foday Yansaneh, i gi am 14 days fɔ vacate di ɔfis. I ɔda dɛn fɔ gɛt an interim transition governing committee. I se da kɔmiti de, na in go conduct the forthcoming National Delegate Conference. Dɛn gɛt fɔ gɛt National Delegate Conference usay dɛn fɔ go pik di flag bearer. So, in de tɔk ya naw se da National Delegate Conference de, di wan dɛn we fɔ ɔganayz am na Interim Transition Governing Committee. Na mek di wan dɛn we de de naw, dɛn dɔn wep dɛn ɔl kɔmɔt. So na nyu brid, na dɛn gɛt fɔ kam, according to Justice Fisher. I se di Interim Transition Governing Committee go comprise of 21 man committee and nine members of the committee fɔ bi appointed by the plaintiff, Peter Conteh. Dɛn we kɛri di kes, na in dɛn apɔynt. Daddy God. Dɛn we kɛri di kes, na in fɔ apɔynt nayn mɛmba dɛn bay da 21 man kɔmiti de. Ɛn pan di nayn pipul dɛn we i go apɔynt, wan pan dɛn, na dɛn fɔ bi chiaman pan di kɔmiti. Yu gɛt it? 21 man kɔmiti, we na di Interim Transition Governing Committee, we na dɛn gɛt fɔ ɔganayz di nɛks delegate conference, ɛn di pɔsin we kɛri dɛn go kɔt, we na Alfred Peter Conteh, in de chuz nayn man pan di 21 man dɛn. Ɛn pan di wan dɛn we i de chuz we na nayn, wan ɔf dɛn na in fɔ bi chiaman fɔ di kɔmiti. Dɛn, i nɔ lɛf am de, Justice Fisher ɔlso se di leader of the opposition na palimɛnt, we na Honourable Chernor Bah, we wi ɔl no fɔ Chericoco, go nɔminet di following pipul dɛn in consultation with members of parliament. 21. Nayn frɔm Alfred Peter Conteh. Dɛn frɔm Honourable Chericoco, dɛn wit di palimɛnterian dɛn, bikɔs na dɛn ɔl gɛt fɔ sidɔm, i se in consultation with members of parliament. Two from the north, two from the northwest, two from Western Area, two from the south, one from Young Generation, one from diaspora, one from the women's wing, one legal representative, and the legal representative of the party not less than 20 years standing. 20 years standing. So if i se 21, lɛ wi du kwik math na ya, ya. So 21, 9, dat na 12. Nɔto so? A no se a nɔ du bɛtɛ math o, bɔt a no se 21, we yu pul 9 kɔmɔt, na 12 go lɛf. So 2, nɔt 2, 2, 2, 2, 2, dat na 8, 9, 10, 11, 12. Oke. So i pik dɛn ɔl 21. Honourable Chericoco and the other members of parliament, I believe of the APC, na dɛn go chuz. Two from the north, two from the Northwest, two from Western Area, two from South, one from Young Generation, one from Diaspora, one from Women's Wing, and one legal representative of the party, not less than 20 years standing. I nɔ lɛf am de o. I se di transition committee fɔ bi fɔm on or before di 14 day of di ɔda we i dɔn gi. Ɛn dan de fɔ bi exactly the 15th of May. Dɛn fɔ dɔn du ɔltin bifo di 15th of May. So Michael Coker we de aks se wetin go apin if Alfred Conteh bigin drɛg in fut fɔ silɛkt in yon nayn pipul dɛm? Wɛl, i gɛt te to di 15th, ɛvritin fɔ dɔn sɛt. Ɛn dɛn wan dɛn de fɔ tek ɔp ɔfis. Justice Adrian Fisher se we i de luk at di APC National Executive, i luk am insay, i luk am na do. I se, bɔt na pik dɛn pik dɛnsɛf. Nɔto ilɛkt dɛn ilɛkt dɛn. Na silɛkt, na in dɛn silɛkt dɛnsɛf. The National Advisory Committee of APC nɔ gɛt di pawa fɔ override di pati in kɔnstityushɔn. Na so i se. I se bikɔs dɛn illegally select dɛnsɛf as against wetin di pati in yon kɔnstityushɔn sɛfsɛf se, we se na ilɛkt dɛn fɔ ilɛkt pipul dɛn. I se so dɛn akt contrary to wetin di 1995 kɔnstityushɔn se. Ɛn ɔlso we i luk insay Sierra Leone, di 1991 kɔnstityushɔn, political parties are there to shape the political will of the people. Ɛn wetin dɛn du, nɔto di wil dɛn shep. Alfred Peter Conteh, in yon legal representative, we na Jesse M. Jengo Esquire, on behalf of in client se 1.3 billion leones na in de dimand frɔm fɔma Prɛsidɛnt Koroma ɛn di All People's Congress Party. Bɔt i wet we Adrian Fisher, di jɔstis, dɔn rul dɔn. I wet we i dɔn rul dɔn, na in i dimand se i nid 1.3 billion leones. 1.3 billion leones. I se na in i nid. Oke. According to the judiciary of Sierra Leone dɛn communications, dɛn se Jesse Jengo Esquire, on behalf of in client, ask di kɔt fɔ award a cost of $83,860. We da wan de na equivalent to 1.313617. Afta i fil se successfully i dɔn obtain a perpetual injunction against di APC hierarchy dɛn. Ɛn naw, dɛn gɛt fɔ ste ɔf APC executive tete go. Tete go. Michael Coker se i nɔ tink se dis ruling constitutional o. I de si am lɛk se dis ruling unconstitutional. Bikɔs i nɔ fil se Adrian Fisher, we na di jɔstis, nɔ fɔ kam dictate the terms and the composition of the committee. Alhaji Sillah de se i nɔ tink so. Se bikɔs i sabi Alfred, na dɛn ɔl go skul togɛda fɔ 5 ia. Ɛn i tink se di bɔy pikin bin rɛdi fɔ dis tin. Se i rɛdi fɔ chenj bɔku tin insay di APC. Foday Bundu se tide dɛn de luk at di gay lɛk se i na ɛnimi. But in a long run, dɛn go rialayz se dɛn go bɛnifit out of dis akshɔn ya. I fil se di pati mɛmba dɛn ɔl fɔ jɔs kam togɛda in good faith for the benefit of the party. Ɔrayt. They are banned. Di wan dɛn we de de naw, dɛn dɔn ban dɛn. Dɛn yon dɔn dɔn fɔ bi APC fɔ naw, fɔ bi APC ɛgzɛkyutiv dɛn fɔ naw. Wetin mek a se fɔ naw? My dear, a tɛl yu jist naw se na ya gɔvmɛnt tek pɔsin os. We gɔvmɛnt tek pɔsin os, we administreshɔn chenj, wetin bin apin? Dɛn nɔ gi di pɔsin bak? So, a nɔ no. Lɛ wi chɛk fɔ dis wan bifo wi jomp to di nɛks wan. Wetin Madam Femi Claudius Cole i ad pan dis? Bikɔs Sylvia Blyden se na dis nɛt i go pul in yon ɔdio we gɛt fɔ adrɛs dis. Lɛ wi go to Femi, ɔ lɛ wi yɛri frɔm Peter Conteh fɔs. Oke, lɛ wi yɛri fɔs frɔm wetin di man we gɛt in kes afta di rulin, wetin i se. Lɛ wi lisin ya. Dis na Alfred Peter Conteh, APC. Wetin i gɛt fɔ se afta i bin dɔn tɛl di kɔt se i want 1.3 biliɔn frɔm fɔma Prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma ɛn di APC. Afta i dɔn tɛl dɛn, dis na wetin i gɛt fɔ tɛl wi naw. Ya? 30th of April 2022. Mi we de tɔk to una, mi na Alfred Peter Conteh. Mi na una pikin. Mi na mɛmba ɔf di APC. Mi na una kɔmred. Mi na fɔma ɛgzɛkyutiv ɔf dis pati. Ɛn egen, mi na loyalist and a patriot. Yu de yɛri, ɛn? Until yu de yɛri aw i de introdyus insɛf. Yu no se jist naw, yu nɔ bin yɛri fayn. I dɔn introdyus insɛf. I tɛl yu ɔl wetin i bi. Dɛn i se i na a loyalist and a patriot. Ivin do pipul dɛn de se na John Bono Sesay na in de biɛn am. Bɔt egen, dɛn John Bono Sesay o, Alfred Peter Conteh o, na di mama say, na Ernest Koroma in fambul dɛn. Lɛ wi de go. Loyal to the country and the party, ɛn mi na patriot to the country and the party. Wi ɔl witnɛs, afta wi dɔn sɛlibret wi indipɛndɛns na dis kɔntri. Wi sɛlibret indipɛndɛns on the 27th, and on the 28th, di APC gɛt indipɛndɛns frɔm 20 years of wan gren patikyula sɛt ɔf pipul de tɛl wi usay fɔ go, usay nɔ fɔ go, udat fɔ gɛt simbɔl, udat nɔ fɔ gɛt simbɔl. Wi gɛt indipɛndɛns frɔm dat. Di pati dɔn kam bak to una, di grasrut, di yut, di wimɛn, di disebul, di dayaspora, NOAS, ɔlman bɛnifit frɔm dis fɛt. dis indipɛndɛns we kam. Fɔs tɛm, yut nɔ gɛt ej. Ɛnibɔdi kin kam se na yut. If i nɔ ebul go gɛt na di ɔda eria ɔgans ɔf di pati, i de kam na di yut wing. Dɛn buli di yɔŋ jɛnareshɔns ɔf di pati, ɛn de put pipul dɛn we de in dɛn 50s, dɛn se dɛn na yut. Wi dɔn chenj dat. Wi dɔn gi di yut dɛn dɛn yon kɔlɔni. Na dɛn yon eria naw we dɛn de wok. Dɛn de du wetin dɛn want. Na dɛn de apɔynt udat dɛn want. Di ej naw, i gɛt limit. If yu pas 35, yu nɔto yut egen na APC. Frɔm ej 18 to 35. So yut, una dɔn gɛt dis pawa, una nɔ pwɛl am. Una mek shɔ se una ol am. Una nɔ alaw dɛn lay pan una. Una nɔ alaw dɛn fek rumɔs dɛn we de go awt. I se 18 to 35. Bɔt a dɔn nɔ lɛf insay APC nɔmɔ. Bikɔs nɔto APC nɔmɔ de ala, yut dɛn de ala, bigman dɛn de ala se dɛn na yut o. Insay di kɔntri as a whole, 40 ia, 50 ia, sɔm man stil de se wi di yut dɛn. So, de. Una mek shɔ se una luk fɔ una fyuchɔ. Una luk awt fɔ una fyuchɔ. It is now democracy. Nɔto nobɔdi de pik. Nɔto nobɔdi de se. Na una, na di yut wing. Na una de pik udat una want. Na una de mek una yon litul gɔvmɛnt na una kɔlɔni. Wi go to wi women na di APC. Di women dɛn gɛt ɔp to 30%. 30%, we wi de se kankama. Oke. Bɔt wɛn ivin di 21-man kɔmiti frɔm di women's wing, na wan dɛn chuz de. Wɛl, yu go se bikɔs di nɔt de, dɛn wan dɛn de de. So lɛ wi si. But it was not stated se out of dɛn 21-man kɔmiti de, dɛn sɔpoz fɔ gɛt 30% kota fɔ di uman dɛn. So ivin do APC, Alfred Peter Conteh, we a de se APC, na in a de tɔk o. Ivin do Alfred de tɔk se 30% kota de fɔ di uman dɛn, and there is change now, it was not stated fɔ se, oke, dis chenj naw we de, Justice Adrian Fisher dɔn tɔk am se, out of di 21-man kɔmiti, if wi se 30%, ɔmɔs uman fɔ de de? Una we du mat, una tɛl mi ba. Bikɔs frɔm di women's wing, na wan nɔmɔ dɛn se fɔ riprizɛnt dɛn. Bɔt yu go se di nayn pipul dɛn we Alfred fɔ chuz, sɔntɛm insɛf go chuz uman de, ɔ frɔm di nɔt, di nɔtwɛst, di sawt, mebi dɛn go chuz uman dɛn de. So, but it was not specified. Bɔt wi de kɔntinyu fɔ lisin to yu. If APC kam na gɔvmɛnt, ɔ lɛ a tek am bak, we APC kam na gɔvmɛnt, 30% of all presidential appointments, na uman dɛn gɛt am. Oke, se we APC kam na gɔvmɛnt. So ivin if dɛn want fɔ praktis dat, dɛn nɔ sɔpoz fɔ praktis am naw? Wɛl, if Justice Adrian Fisher nɔ tɔk am, Alfred Peter Conteh, eh? 30%, Ahmed Tejan Bassey fɔ bi siks uman dɛn. So wi de wet we dis list kɔmɔt bifo di 15th day of May. Wi go kɔnt if nɔto siks uman dɛn de de. Wi kant wet te, eh? Wi kant wet te dɛn kam na pawa. Nɔ, yu se democracy is back. Ɛn dis na wetin di pati se. 30%. So wi want fɔ si da 30% de. Lɛ own up naw. Da 30% de pan dis kɔmiti fɔs sɛf, we na a total of siks uman dɛn. Ɛn Michael Coker se i fɔ apɔynt tri uman dɛn pan in nayn. Yeah. Di nayn kota we dɛn gi am, tri fɔ bi uman dɛn. Ɔrayt. Lɛ wi de go. Plɔs di mɔ we dɛn gɛt fɔ gɛt. So naw, nɔto fɔ jɔs kɔl di uman dɛn ɔlrɛdi, dɛn mek dɛn go kuk, dɛn dans dans. Afta dat, we dɛn kam na pawa, dɛn bigin abyuz una bak. No more. Ɔrayt, no mɔ. No mɔ fɔ dans dans ɛn kuk kuk dɔn, we dɛn kam na pawa, dɛn abyuz una. Pan di kɔmiti, let's see that. O nɔ, kɔmiti nɔ miks. Kɔmiti nɔ miks. Dɛn se pan gɔvmɛnt biznɛs, yu de kam tɔk bɔt kɔmiti naw. Nɔ. Na unasɛf de sidɔm na da tebul de. If na 10 pipul sidɔm de, I lɛk sɛf di tin bad te tri de bi uman. Na in tɔk am o. Na dɛn fɔ sidɔm na di tebul. If 10 pipul dɛn fɔ sidɔm, tri fɔ bi uman. So dɛn gi yu nayn. Yu fɔs, dɛn gi yu nayn kota. So lɛ wi si ɔmɔs uman yu de gi. Ɔmɔs uman? Ivin do yu push am, yu se, o, we dɛn kam na pawa. Nɔ, lɛ wi bigin wit di kɔmiti. Minimɔm. Ɛn wi biliv se yut dɛn go de de. Wi biliv se disebul go de de. Ɔrayt. Oke. Na di kayn APC we wi fɛt fɔ. Di disebul dɛnsɛf na dɛliget naw. Nɔbɔdi nɔ de kam luk dɛn, i pas, ɔ luk dɛn as natin. So disebul. Pan da yu nayn kota, wi want fɔ si disebul. Dis na akɔdin to yu wɔd, Alfred Peter Conteh. Na yu tɔk. So akɔdin to wetin yu de se naw, democracy dɔn kam bak, akɔdin to yu. Na una bring una makit na do, na im mek wi de put mɔt de. If una nɔ bin kam wit dis makit na do, na difrɛn tin wi fɔ de tɔk naw. Bɔt sins una bring am na do, wi de put mɔt de chim. So mi Gambian fambul dɛn kin se chim. Wi de put mɔt de. Yu gɛt nayn. Wi want fɔ si disebul pan yu nayn. O, dat min di nɔmba smɔl fɔ mek yu go chuz uman dɛn ɛn chuz disebul. Nɔ. Na yu nayn naw wi de fokɔs pan, yu nayn. Sins na yu de tɔk naw. So disebul fɔ de de, uman dɛn fɔ de de. Wetin egen? Bikɔs dɛnsɛf gɛt dɛliget status. NUAS, di studɛnt dɛnsɛf gɛt dɛliget status. Ɔrayt. Di studɛnt yuniɔn say. Oke. Na de dɛn de bigin te dɛn kam, so wi go ebul bil a strɔnga pati. Di diaspora. We yu si dɛn kin kam na, dɛn kam ala, ala. Dɛn nɔ lɛf dɛn biɛn o. Diaspora. We if i bi se wi diaspora, wi tru tru, if wi bin no sped frɔm shɔvɛl. A, Papa Gɔd. Wi spik wit wan vɔys. Salon, di mɔni wi de sɛn de, wi nɔ de vot. Bɔt wi de ala, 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 ala wetin du bikɔs wi go gɛt prɛsidɛnshal apɔyntmɛnt. Na mek wi de ala o. Na dat de na im dɛn yuz, we na fyu pipul dɛn go gi. Na im dɛn yuz fɔ tɔn wi ɔpsayd dɔŋ. Ivin di Renaissance Movement na Salon, i nɔ gɛt vɔys egen. Bikɔs we yu si a pɔlitikal pati win, dɛn luk fɔ dɛn yon insay di Renaissance Movement we bin de ala ala, dɛn chuk am pozishɔn. Gem klos. Na de di gem de dɔn. Diaspora, wi we fɔ kam to wan ɛn se, nɔ, wayt na wayt, blak na blak. Na wi kɔnfyus pas di wan dɛn we de Salon sɛf. Wi diaspora dɛn. Wetin du? Bikɔs wi de abop se wi go gɛt prɛsidɛnshal apɔyntmɛnt. It has pleased the president to appoint Triple A as the tɔk tɔk kɔmiti lida. Na Facebook. Na im o. We still can come together. If wi ɔl de tɔk se layt nɔ de, lɛ wi stik de, layt nɔ de. We dɛn kam fɔ kam kampen, bikɔs dɛn kam fɔ kam kampen to wi. Dɛn fɔ mek prɔmisis dɛn we dɛn de go fulfil. Dɛn nɔ fulfil am, lɛ dɛn nɔ kam egen. Bɔt naw wi de si town hall meeting, town hall meeting. I de tɔn to pati mitin. Us prɛsidɛnt na Salon we dɔn lɛf kam na diaspora, wi gɛt a fruitful town hall meeting we wi tɔk, wi aks kwɛstyɔns. Us prɛsidɛnt dan de? Bikɔs wetin du? If wi tek am frɔm Ernest Bai Koroma fɔs, we i kam afta i bin kam na UN, i bɔla mɔni, tifi tifi Koroma, tifi tifi, e, e, e. Di APC dɛn mek town hall meeting afta dat. Yu we dɔn go lɛk bɔla mɔni tifi tifi, yu nɔ de go na da town hall meeting o. So i bin tɔn to APC meeting. Di prɛsidɛnt rayt naw, Prɛsidɛnt Bio, insɛf kam. Dɛn put placard, Prɛsidɛnt Bio kili, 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 kili. We i go na di meeting, town hall meeting, dɛn bin se una de kam Amɛrika, una dɔn kam. Wetin wi de go tɔk? Yu gɛt di diaspora, dɛn de wet. Wi de wet fɔ dɛn, lɛ dɛn kam. Wi de wet. What change have we bring? Ɛn? Bɔt wi alaw di politicians dɛn, just because of few pipul dɛn we dɛn go kam tek pan wi fɔ go gi wi position. Wi nɔ ebul tɔk tru egen. Man de difɛnd se wata nɔ de Salon, i de difɛnd bak. Se layt nɔ de, i de difɛnd. Bɔt i nɔ gɛt maynd go sidɔm de 6 mɔnt, 4 mɔnt. I nɔ gɛt maynd. Bɔt i de difɛnd. Bɔt yu no se we dɛn gi am political appointment, i go de na di razzmatazz level. So i nɔ gɛt fɔ fil natin we di ɔdinari pipul de fil. Afrika, na wi de sidɔm na trafik 5 awas. Sɔntɛm di prɛsidɛnt stil de was fɔs. Prɛsidɛnt nɔ fɔ jɔyn wi na trafik. Aw di prɛsidɛnt go no se trafik de? We i go na di provinces, pipul dɛn we i dɔn te dɛn nɔ it, dɛn go fɛn ɔl kayn we, kam togɛda, kil kaw, kil fɔl, kil dis, kil dat, fɔ kuk fɔ prɛsidɛnt. Us mɛsej yu de sɛn? Ɛvritin byutiful fɔ yu. A no se na Alfred Peter Conteh de tɔk, bɔt dis i nid fɔ kam insay. We wi as diasporans de wek ɔp ɛn si di tru ɛn tɔk am without any political, pipul de sidɔm de. Yusɛf sɛf, dɛn dɔn gi yu yu yon. We so sɔmbɔdi bin de kɔmɛnt ɛn i de laf lɛk se i de ɛnjɔy. Nɔ vɛks. So mi ɔnkul kin se, nɔ vɛks, ya. A nɔ no se a nɔ gɛt rayt egen o. Bɔt diasporans, dɛn gɛt fɔ kam. Ilɛkshɔn na nɛks wɛn? Nɛks June. Nɔto dis wan o, nɛks ia June. Dɛn de kam. Kam luk wi. Sɔm man de go pɔng ɔl in os. De go refinance, i pɔng. Ɔ tek mɔni fɔ gi. Ɛn na di flag bearer dɛn an dɛn kin wan put am. Lɛ i no se na mi gi o. So we di tɛm rich, if na in win, wɛl, na in dat. Wetin yu dɔn du fɔ administreshɔn? Yu jɔb sɛf we yu de du na nɔto administrative jɔb yu de du. We yu go sidɔm de, wetin yu de fɛt fɔ? Fɔ yu mɔni we yu bin dɔn gi. Dɛn wi ɛkspɛkt Peter Conteh, Mudia, yɛs, diaspora. Bikɔs na de yu bin de. Na yu kɔl diaspora, na yu chuk mi so, mek a gi dis wan. Wetin apin to diaspora? Na di sixth region. Di diaspora, dɛn bin de kɔl ɔn wi fɔ mɔni, bɔt afta dat, dɛn dɔmp wi. We yu kam, yu nɔ gɛt ples. Bɔt yu na di sixth region. Dɛn kɔl yu fɔ mɔni. Na investment. I se we yu go, yu nɔ gɛt ples. Bɔt naw dɛn dɔn se diaspora sixth region. Dis na di APC o. Wi nɔ no wetin di SLPP dɛn plan. Kam luk nɔmɔ naw. We dɛn dɔn gi diaspora wan region insay di APC. Kam luk dɛn wan dɛn de fɔ trowe mɔni. If yu de invɛst bay yu political party, In de tɛl yu se, i se we dɛn kam na pawa, dɛn dɔmp yu. We yu dɔn gi mɔni dɔn. Wetin yu bin gi di mɔni fɔ? So una pati go win, so dɛn go gi yu pozishɔn. Na in yu bin gi di mɔni fɔ? Oke. So yu de invɛst pan di pati fɔ pozishɔn. Were you trained for that? Na dat de yu go skul fɔ? Ɛn? A nɔ yɛri. Lɛ dɛn gi yu nɔmɔ. Yu go de lan na di jɔb. Di wan dɛn we de lan, luk nɔ. Wetin dɛn dɔn du? Di wan dɛn we de lan na di jɔb rayt naw, wetin dɛn dɔn du? So na so wi yon kɔntri dɔn tɔn fɔ a payback system. Dɛn kam, dɛn gi mɔni. We dɛn win, dɛn kam tek yu, yu go. The highest bidder. Dɛn naw want rizɔlt. It's like pipul dɛn de bay dɛn pozishɔn in advance. That's what they do. Dɛn de bay pozishɔn in advance. A nɔ stɔp yu fɔ gi towards yu political party. A nɔ stɔp yu fɔ du dat. All across the globe, that's how they do. That's how the political party dɛn de gɛt mɔni. But with which intention? Fɔ mek chenjis? Ɔ fɔ mek dɛn gi yu pawa? Ɛn? Na dat a wan no. Diaspora. Da kalo kalo una dɔn du dɛn pas ilɛkshɔn dɛn. Ɛn? Lɛ una nɔ tray egen o. Tony se, i se na return on investment. Ɛn? Oke. Dɛn dɔn gi una wan ol rijɔn naw insay APC. Kam luk una. A nɔ go wan yɛri sɛf egen. Vuvuzela dɛn. Sɔmbɔdi go se, wɛl, ɔl dɛn tin ya bin de in the pipeline. Yɛs, 2005, after the convention, when you read the convention report, if you read page 9, i de de. Dɛn pas 17 resolutions. Ɛn dɛn 17 resolutions dɛn de, di fɔs wan se, lɛ wi rivyu wi kɔnstityushɔn. Bɔt dɛn i nɔ apin. 2009, wi go kɔnvɛnshɔn. Dɛn pas rɛzolushɔns egen. Dɛn se, lɛ wi rivyu di kɔnstityushɔn. I nɔ apin. 2013, wi go kɔnvɛnshɔn. Dɛn se, lɛ wi rivyu di kɔnstityushɔn. I nɔ apin. 2017, wi go kɔnvɛnshɔn. Dɛn se, lɛ wi rivyu di kɔnstityushɔn. I nɔ apin. Pas wi tawa pan dɛn. If nɔto di lɔsut, wi nɔ fɔ gɛt nyu kɔnstityushɔn. Ɔl dɛn bɛnifit ya we a se, i nɔ bin fɔ apin. Di dimɔkrasi we kam na di APC is as a result of this lawsuit, hands down. Yu yɛri? I dɔn ɛksplen to yu aw we dɛn bin de rɔn afta dɛn. Bɔt i se, yu mɛmba we dɛn go ɛndɔs di nyu kɔnstityushɔn not too long ago, na Makeni. I se na di bɛnifit dan de frɔm wetin in kɛr go na kɔt. Dɛn bin fɔ prɔmis una, dɛn se, wetin wi kam bak na pawa. In fakt, sɔm pipul kɔl mi, dɛn se, bɔt pul di kes na kɔt, wi kam na pawa, wi go rifɔm. Bɔt wi no bɛtɛ se wi kam na pawa, wi nɔ de rifɔm, bikɔs wi bin de na pawa frɔm 2005 to 2017, sɔri, 2007 to 2017, wi nɔ du no rifɔms. So a wan lɛ una no se na rizin mek wi se dis tin, lɛ wi ɛnd am na kɔt. Wi nɔ jɔs grap se lɛ wi ɛnd am na kɔt bikɔs wi et pɔsin. Nɔ. Wi tray fɔ mek pis. A kam, a rayt lɛta to ɔl dis pipul we de pas pas so. Sɔm man in kɔnshɛns de flag am rayt naw. Wi tɛl dɛn se, wi de kam na pati ɔfis, lɛ wi kam tɔk, lɛ wi mek pis. Lɛ wi as a pati fɔm wi yon intirim. Wi go adɔpt wi kɔnstityushɔn, wi muv ɔn. We a kam na pati ɔfis, dɛn tray fɔ atak mi. In fakt, dɛn mek atɛmt fɔ atak mi. Dɛn kam awt wit stiks ɛn nels. Dɛn se lɛ dɛn kripul mi. Bɔt i nɔ apin bikɔs Gɔd de ɔn mi say. Yɛ, yɛ. Ɛn udat dɛn de yuz fɔ du da wan de? Nɔto di yutman dɛn bak? Wɛl, in tin se Di yutman dɛn, una go riprizɛnt unasɛf naw. Sɔntɛm una go lan. Leta, na a go beg the elders of this party. A se, una kam tek ova. Una kam bring pis na dis pati. Una tɔk to dɛn pipul ya se wetin wi bin go du na Makeni, i nɔ kɔrɛkt. Ɛn di wan ol wɔl de wach wi. Wi nɔ go ebul kam na pawa if wi nɔ fiks dɛn tin ya. Una kam mek pis, lɛ wi fɔm an interim. Wi fɔm di interim. Da interim de na in go kɛr wi go na kɔnvɛnshɔn. Ɛn dɛn in-house, wi dɔn fiks wi prɔblɛm. Di Council of Elders, na so a bin de kɔl dɛn. Dɛn kam. We dɛn kam, wetin dɛn du dɛn? Dɛn atak dɛn. Dɛn atak Dr. Abdulai Conteh ɛn in pipul dɛn. Dɛn drayv dɛn na di pati ɔfis. Ɛn dis nɔto di fɔs tɛm. Bifo Dr. Abdulai Conteh, dɛn du am to wetin wi kɔl moral guarantors. Dɛn lɔk pati ɔfis pan dɛn. Palo Conteh, dɛn lɔk pati ɔfis pan dɛn. E, Alassane Alusine. Yu mɛmba we dɛn bin lɔk pati ɔfis bak, ɛ? Yu mɛmba? Mi nɔ go kɔl nem o. Bɔt mɛmba nɔmɔ. Nɔto di wan we Alfred de tɔk so. Mɛmba fayn. Dɛn de kɔpi frɔm dɛnsɛf. Richard Conteh, dɛn lɔk pati ɔfis pan. Dɛn de lɔk di ɔfis lɛk se na dɛn gɛt am. Dis na di All People's Congress Party. So wi si am se no ɔda we nɔ de fɔ mek pis. Lɛ di kɔt go gi wi jɔjmɛnt. Na in ɛnd to da jɔjmɛnt de we dɛn gi wi. Naw dat a dɔn klarifay dat, a dɔn yɛri rumɔ dɛn se wi we fɔ fɔm dis 21-man kɔmiti, wi wan du ɔndahan, wi wan du dis, wi go gɛt mitin, di mitin skata. Nɔto tru. Oke. I de tɔk naw bɔt di 21-man kɔmiti, da interim. Yu no se i gɛt nayn, nɔto so? I gɛt nayn. Dɛn di ɔda 12 fɔ kɔmɔt frɔm palimɛnt, the members of parliament headed by Chericoco. Ɔlrayt. Nɔto tru. The importance of making sure the party united and we move as one, na in na di paramount objective of da 21-man kɔmiti de. So fɔ se pɔsin go ol mitin sɔmsay, i go du dis, nɔto tru. Wɛl, a nɔ wan lɛ yu se nɔto tru yet o. Se yu nɔ ol mitin sɔmsay. In Salone, pan pɔlitiks. Apat frɔm pɔlitiks sɛf, ɛnitin kin apin. Sɔntɛm wan man sidɔm na kɔna, na in de go ɛn kɔlɛkt pipul dɛn mɔni rayt naw, se in de put dɛn pan di interim. Unless if yu dɔn investigate, yu no se nɔto tru. Bikɔs yu no se skam i bɔku naw o. Sɔntɛm sɔmbɔdi kɔnɛktɛd to yu we de tɔk so sɛf, we na in de pan kɔlɛkt mɔni na pipul dɛn an. Se, bɔ yu de go insay. Yu no se mi man gɛt nayn pipul, ɛ? A de tɔk to am. A dɔn bigin tɔk to am sɛf. A dɔn put yu nem. So dɛn de se kuku jumuku, ɔndahan gem de ple. Oke. Oke? Ɛn a wan gi una assurance. Pɔsin we gɛt swɛ, wi nɔ de put am de. E, Alfred. Bɔt di ay de manej no pɔsin we gɛt swɛ. Ɛ? Ay de manej no pɔsin we gɛt swɛ? Yu se pɔsin we gɛt swɛ, una nɔ de put am de. Ɛ? Ay de no pɔsin we gɛt swɛ? Ɔlrayt. Una nɔ de put am de. Oke. Pɔsin we wi no am se i gɛt rɛkɔd ɔf alaki. Pɔsin. Naw dɛn de pan chɛk di rɛkɔd de. Alfred se pɔsin we in rɛkɔd gɛt alaki de, dɛn nɔ de put yu de. Ɔlrayt. Swɛ, Alaki. Ɔlrayt, wetin egen? Behaviours. Wi nɔ de put am de. Pɔsin we nɔ gɛt integrity. Oke. Swɛ, alaki, naw integrity. Pɔsin we nɔ gɛt integrity. Ha! Salone. Integrity. Lɛ si di wan we una de put. We wan fut de ya, wan fut de ya, i nɔ go de de. Bɔt wɛda wan fut de ya ɛn di ɔda fut de yanda. Ɛ? Udat yu de tɔk? A de tink udat yu de tink. We se pɔsin wan fut de ya ɛn in wan fut de oba yanda, i nɔ go de de. I gɛt swɛ, i gɛt alaki, i nɔ gɛt integrity. E! U go de de? Ɛ? U go de de? Ɛ? Yu nem de de? Oke o, Alfred dɔn stat. Ɛt na in de in kɔntrol. I gɛt nayn fɔ gi. Ɛ? I gɛt nayn fɔ gi. So rayt naw, i de tɛl yu udat go de de ɛn udat nɔ go de de. I na pan in nayn o. Wet o. Bikɔs a nɔ si Justice Adrian Fisher se i go kɔntɛnd if dɛn gi pɔsin dɛn. Ɛ? A nɔ si o. Bikɔs we i de tɔk so, a op se na una de pan kɔl nem o. Se na AK-11. Ɛ? Ɔlrayt. I se, we in fut de ya, wan fut de ya, wan fut de yanda. Ɛ? Ya. Oke. Ɔlrayt, lɛ wi de go. I go make up of matured, steady-headed people. Oke. Naw, na yu tɔk bɔt di yut dɛn jisnɔ. Na yu tɔk bɔt di disebul dɛn jisnɔ. Na yu tɔk bɔt di uman dɛn kota dɛn jisnɔ. We a se, insay da yu nayn, yu fɔ sho wi wetin yu de prich. Ɛ? So naw yu se matured as in attitude or as in age? Ɔlrayt. Lɛ wi de go. Sober-minded people. So di kɔmiti, wi go anawns am sun, ɛn una ɔl go si. Oke, a wan ɛp yu na ya. Alfred Peter Conteh. Wi, as in, i fayn lɛ yu de kɔl nem, na in mek yu de gɛt bad nem. Bikɔs rimɛmba, na kɔt, ɛ? Na nayn yu gɛt. Di ɔda 12 fɔ kɔmɔt frɔm Chericoco ɛn di palimɛnterian dɛn. So naw una ɔl fɔ wok as wan. Bɔt dɛn wan dɛn we Chericoco ɛn in pipul dɛn de kam wit, ɛ? A nɔ si usay di jɔj se yu kin kɔntɛnd dɛn. Ɛ? A nɔ si usay di jɔj se yu kin kɔntɛnd dɛn se, ɔntil yu satisfayd. Bikɔs sɔntɛm, ɔda kɔt kes gɛt fɔ kam bak o. We nɔto yu de pik ɔl. We dɛn palimɛnterian dɛn go dɔn pik dɛn yon de, yu kɛr dɛn go kɔt bak, se yu nɔ satisfay wit dɛn yon 12. Oke. Bikɔs naw yu dɔn tɛl wi se alaki, swɛ, integrity nɔ go de de. Wat if dɛn pik sɔmbɔdi we yu fil se alaki? Ɔ sɔmbɔdi we yu fil se gɛt swɛ? Yu de kɛr dɛn go kɔt bak. Oke o. Bɔt na yu gɛt di chiaman o. Dɛn se pan di wan dɛn we yu de pik, na de di chiaman de kɔmɔt. Ɔlrayt. Se di APC rɛdi fɔ kam bak to pawa. A nɔ fɛt fɔ kamp, a nɔ fɛt fɔ individyual, A nɔ fɛt fɔ ɛnibɔdi, a fɛt fɔ di APC pati. Nti yɛri, ɛn? Na di pati in fɛt fɔ. Ɛn di APC pati, na in win da viktri de. Sɔmbɔdi se, "Congratulations on your victory." Na a se, "A nɔ gɛt viktri. Na APC win." APC na in win. Bɔt in, yu nɔ de kam wit alaki. Ɛn? Na APC win o. Bɔt pɔsin we gɛt alaki, we gɛt swɛ, i nɔ de na da kɔmiti de. Oke? Wi APC pati sɔng se, "There is victory for us." I nɔ se, "There is victory for you." I nɔ se, "There is victory for me." I nɔ se, "There is victory for him." I nɔ se, "There is victory for her." I se, "There is victory for us, all of us." So na wi win. Di wan dɛn we de sɔpɔt mi, we de na una kɔnstityuɛnsi dɛn, a nɔ wan lɛ una atak dɛn. Na kɔmred dɛn lɛk una. At the end of the day, wi ɔl de ol wi an, wi sing di viktri sɔng. Di wan dɛn we de go atak pipul dɛn, yutman dɛn. Way? Way? Bɔt wi nɔ go stɔp o. Wi go kɔntinyu fɔ de tɛl una. Way una de fɛt? Fɔ wetin? Ɛn? Ivin do una nɔ de lan. Oke. Wi put wi shoda togɛda. Wi push like never before. Dis kɔntri go si push we dɛn nɔ ɛva si. APC, Alfred Peter Conteh. Budia, da push we yu de tɔk so, we yu se wi nɔ ɛva si. Ɛn? Una rɛdi fɔ push am, una mek lɛ wi no. Mohamed Kamara na Manchester de aks se, wet o, if yu se na APC win, dɛn way yu se APC fɔ pe yu 1.3 billion leones? If yu se na dɛn win. O, dat min se dɛn wan dɛn we bin de de, na dɛn na di alaki, swɛ, ɛn di wan dɛn we nɔ gɛt integrity. Yu bɔy, yu bɔy, yu bɔy, stop, stop it, stop it. Ɔlrayt, lɛ wi de go. Wi wan win di ilɛkshɔn bifo di ilɛkshɔn. Uswan? Us ilɛkshɔn? Uswan? Di 2023? Ɔ uswan? Oke. So a wan allay una fears se di pati dɔn skata, di pati dɔn dis, di pati nɔ skata. This is the rising sun. Natin nɔ de stɔp the sun from rising up every morning. The rising sun. Natin nɔ de stɔp the sun from rising every morning. Wɛl, i dipɛnd ɔn usay yu de na di wɔl. I dipɛnd o. Natin nɔ de stɔp the sun from rising every morning in Sierra Leone. Bikɔs, bra, if a kɛr yu go usay 6 mɔnt san nɔ de kɔmɔt, sa. Ɔlrayt, lɛ wi de go. George Brown, please, no violence, sir. Please, ɛn? Duya, no violence. Ivin if klawd kɔba am, da klawd we bin kɔba am, by the special grace of God, i dɔn kɔmɔt. Oh, okay. I get you now. Di san de shayn in its strength kam 2023. Oke, na da ilɛkshɔn de. Lɛ wi se i de sawnd lɛk ol rɛkɔd. Ɛn na yu man o, oke. With that said, a wan tɛl una ɔl tɛnki, all reformers around the world. A wan se thank you. I make this short audio so wi ɔl go keep in mind se di APC pati dɔn win. Di fɛt we wi rich pan so, usay wi rich, nɔto bikɔs wi wan chenj di pipul dɛn, nɔto bikɔs wi et ɛnibɔdi. Nɔto bikɔs una wan chenj di pipul dɛn. Tɔk am bak, ba. Nɔto bikɔs wetin? Di pipul dɛn. Nɔto bikɔs wi et ɛnibɔdi. Nɔ, nɔto da say de. Nɔto bikɔs una wan chenj di pipul dɛn. Di wan dɛn we dɛn ban, una nɔ wan chenj dɛn. Lɛf nɔ. Usay wi rich, nɔto bikɔs wi wan chenj di pipul dɛn, nɔto bikɔs wi et ɛnibɔdi. Na in mek in dat 21 man kɔmiti, ɛnibɔdi we gɛt vendetta, i nɔ de de de. Ɛnibɔdi we gɛt vendetta, i nɔ de de de. Bra, nɔ gi mi woko. Bikɔs if yu kam wit di 21 man kɔmiti, alaki, vendetta, swɛ, no integrity, dɛn wi butu fɔ bigin fɛn dɛn pipul. Wi go fɛn. Anyway, ɛnibɔdi we gɛt vendetta nɔ de de de. Rayt naw, a lot of pipul de bi nays to Alfred. A, na yu man, na yu man. Yɛs, i de du wɛl. Bikɔs dɛn fil se dɛn nem go de de. A gɛt spes o. Alfred dɔn gi mi tu spes. Na Kano. A de ɔkshɔn. A de ɔkshɔn. Lɛ misɛf fɛn mi yon. Ɔlrayt. Naw wi de go. Ɛnibɔdi we gɛt malice agens pɔsin, i nɔ de de de. Ɛnibɔdi we gɛt malice agens pɔsin, i nɔ de de de. Udat go de de naw? A, dis klin shit pɔsin ya. Ya. Ɛnibɔdi we malice, yu gɛt malice. Udat nɔ de tɔk? Bikɔs dɛn de bay kamp o. Dɛn de bay kamp. Ɛn a lot of kamp nɔ de tɔk to in ɔda kɔmpin. So u go de de? Ɛn dis, i gɛt fɔ bi wetin? Amos man kɔmiti 21. Naw wi de go. Ɛnibɔdi we dɔn spew malice agens pɔsin, i nɔ de de de. Yɛ. If yu bin dɔn tɔk sɔntin, if yu bin dɔn shumɔ shumɔ agens pɔsin, we si shumɔ ɔl, shumɔ ɔl, yu, if yu bin dɔn shumɔ, yu nɔ de de de. U go de de? It's my question. I can't, dis we aw i dɔn tɛl wi so. A wan no, na mek a de tɔk am tu tu tɛm. Una go si a tɔk am na ya bak. Se sɔntɛm i gɛt fɔ go bak na kɔt. Bikɔs na nayn i gɛt. Dɛn wan dɛn de gɛt 12. Ya. So aw in go se dis nɔ go de de, dan de nɔ go de de, dan de nɔ go de de, we na nayn yu gɛt? Dat min se if di palimɛnterian dɛn Chericoco dɛn pik, i si se da pɔsin de gɛt alaki, i gɛt swɛ, i gɛt malice, wetin i go du? I go se una chenj am? Dɛn if dɛn se dɛn nɔ de chenj am, wetin i go du naw? I go kɛr dɛn go kɔt bak? Yu nɔ go de de. Yu go de de? Go chɛk yu rɛkɔd. Is alaki there? No. Okay. Is swear there? Yes. A wɛl, yu nɔ go de de. Yu nɔ go de de. If yu fut de, yu wan fut de so, yu wan fut de so, yu nɔ go de de. Di wan dɛn we nɔ go de de, dɛn bɔku. So udat dɛn go de de? Na di Ayogbo dɛn, na di Matoma dɛn. Tikipule go de de. A taya. I de tɔk fɔ in yon nayn dɛn. Nɔto, i nɔ se nayn o. I se di kɔmiti. I nɔ tɔk nayn, Tony. I se di kɔmiti. I nɔ de ivin rɛkɔgnayz se na nayn i gɛt. Lisin wetin di man de tɔk nɔ. Na 9 i gɛt. Bɔt i de gi full assurance ɔf di wan dɛn we go de di kɔmiti. Ɔlrayt. Oke. Udat go de de? If yu no se yu bin dɔn shumɔ, yu nɔ gɛt fɔ de de. E de mek ɔp of matured, sincere people. Matured, sincere people. Lɛ wi si dis 21 man kɔmiti we na dɛn wi go de go luk kɔmplen to fɔ di kɔntri. Bikɔs wi no se, e! Ɔlrayt. Oke, wet o. Lɛ wi se naw, Cheri Coco in tim fɔ Western Area, dɛn go put Dr. Sylvia Blyden de. Wetin i go du? Bikɔs most ɔf dɛn tin dɛn we i kɔl so, a lɛf am so bo. Yu go de de, yu nɔ go de de. And by the special grace of God, wi go lan. Long live the All People's Congress Party. Long live Sierra Leone. A luta continua. A luta continua. Long live Sierra Leone. Long live the APC party. Long live Sierra Network. Long live Triple A. Long live ɔlman, di SLPP, C4C, NGC. Long live, long live, long live. Yu go de de? Wi gɛt tin dɛn bo. A de aks, yu go de de? If yu fut wan de so, di ɔda wan de so, e, yu nɔ go de de. If yu bin dɔn shumɔ, yu nɔ go de de. So just so you know, yeah? Ɔlrayt. Lɛ wi lɛf, bifo wi de lɛf dis wan. Kwik wan. Madam Femi Claudius Cole. Yu go de de? Yu nɔ go de de. I se, Justice Fisher, yu ruling, di jɔjmɛnt we yu mek da de de, nɔto APC nɔmɔ yu ambɔg o. I se nɔto APC nɔmɔ yu ambɔg. I se you, sir, don set a dangerous precedent for the entire nation. I se wetin yu dɔn se, ɔ wetin yu go se, ɔ wetin yu kin se na da bɛnch, i de bikɔm a policy statement. History go mɛmba yu. Long after the APC go dɔn reunited and regroup, wi dɔn gens. Lawrence Fox de aks if Triple A go de de. Wɛl, alaki, no. Wan fut ya, wan fut yanda, no. Swɛ, oh no. Integrity, wɛl, mi a go de de. Wetin egen bi se? Yɛ, wetin egen? Malice. Shumɔ, wɛl, mi a bin dɔn shumɔ. So I guess a nɔ go. Bɔt nɔto malice shumɔ o. I se di tin we Justice Fisher du, nɔto APC nɔmɔ. I se ɔda pipul dɛn go kam, dɛn go yuz am. Ɔda pipul dɛn go yuz am. Ɛn wi no aw dɛn de du na wi kɔntri. Du mi, a du yu. Du mi, a du yu. But anyway, dat na Femi Claudius Cole. Wetin egen bin tɔk? I se, duya, SLPP, una alaw mi mek a advays una. Dis na Madam Femi Claudius Cole de tɔk o. I se mek SLPP alaw am mek i advays dɛn. Oke. I se una ɔlrɛdi de insay di ol. Ɛn? I se SLPP, una ɔlrɛdi de insay di ol. So una ɔlrɛdi, una lɛf fɔ dig. Una lɛf fɔ dig. Bikɔs na insay di ol una de so. I se di spich we una de mek o, una jɔs stɔp. Di TikTok we una kin du o, una jɔs stɔp. I se na advays a de advays una o. Bɔt if una nɔ want, una kɔntinyu fɔ dig. Yu no se Blacka spɛn tɛm na Pademba Road, Blacka. Sɔm man de se i mentally ill. Sɔm man de se nɔ, i nɔ mentally ill. Ɔlman gɛt in yon. Sɔm man se na frustration. Una sabi di wan dɛn we de awt ɔlrɛdi. A si sɔm man de se Dr. Sylvia Blyden de awt. AK11 de awt. Udat de in? Lawrence Fox, yu shumɔ pan mi? Awɛ, yu de awt. Oke, yu de awt. Shumɔ ɔl. Dɛn se Blacka kɔs prɛsidɛnt. Dɛn se Blacka kɔs majistret, kɔs jɔj. So dɛn sɛn am go Pademba Road. Pipul dɛn tek ɔn soshal midia. Se, way mek dɛn fɔ sɛn Blacka na Pademba Road? Madam Femi Cole bak nɔ lɛf de. I se, bɔt duya, wetin dɔn bikɔm ɔf wi judiciary tide? I se, pipul dɛn, pipul dɛn, pipul dɛn, wi ɔl fɔ bi worried bikɔs di judiciary na one of the four pillars we de ol ɔp wi democracy na dis kɔntri ya so. I se wan tin we di judiciary fɔ no, bɔt dɛn nɔ de du am. I se dɛn we we dɛn de du na guilty until you prove innocent. Guilty until you prove innocent. We i sɔpoz fɔ bi innocent until you're proven guilty. But anyway, una we sabi lɔ, una go. I se di kraym fɔ fit di pɔnishmɛnt. I se, bɔt wi yon judiciary, nɔto so i de bi. I se dɛn go bel yu, bɔt yu stil de na jel. Granted bail, bɔt yu stil de jel. Mentally ill and denied bail. Ɛn na bin Blacka we dɛn sɛn Pademba Road. And vendetta-fueled rulings. Du mi, a du yu. I se na in de. So i tink se wi ɔl fɔ bi worried. We di European Union bin pul da dɛn rilis, a lot of people were not happy. Dɛn kɔl dɛn nems. Even the judiciary Salon se they were disappointed. A bin rid dɛn yon na ya nɔ. Ɔ yu dɔn fɔgɛt? Chericoco, na Braimah Lane. I de aks if yu go de de. Di way a si yu so, yu nɔ go de de. Hey. Ɛn? Ɔlrayt. Di rulin, May 15. Dɛn dɔn gi Ambassador Osman Foday Yansaneh 14 dez fɔ vaket in ɔfis. Dɔn dɛn kɔmand am bak fɔ go an in ova not. Dɔn dɛn ɔl nɔ de ol ɔfis. No ɛgzɛkyutiv no mɔ. Ɛn naw, Alfred Peter Conteh de tɛl wi udat dɛn nɔ go de de. I se na matured pipul dɛn go de de. Matured pipul dɛn. Oke. Wi de wet fɔ si di matured pipul dɛn we go de de. Wi want fɔ si dɛn. We are hopeful though. Dɛn kin ɔlwez tɛl wi se pɔlitiks na dɔti gem. Pɔlitiks na dɔti gem. Na so dɛn kin tɛl wi. So mebi na in mek wi de si ɔl dis. Triple A, Chief Sam Sumana. Chief Sam Sumana go de de. Rayt. A tink se na yanda in wan de o. Nɔto di kɔmiti i wan de. Ɛn? Lawrence Fox, in tink se wi nid fɔ gɛt a lokal kɔt fɔ tek ova some of the powers of the magistrates and Supreme Court. O. Alimsi Odinga, Triple A, you are blessed. Hey, oke o, a risiv da wan de. So a go de de. Nɔto so? Bɔt ɛniwe, wi de wet fɔ si di implimɛnteshɔn. Ɔ mebi di APC go kɔntɛnd dɛn bak na kɔt. Lɛ wi si wetin nɛks wik go bring am. Nti Mɔnde na pre de, so lɛ wi si wetin Tyusde go kam wit.